Nah, lu nanya ka Diral tadi. Bong. Ah, iyo. Kau rupo paja otak kau rupo, yo. Apo nan tadi lah tadi aja dah. Apo nan tadi lah tadi aja. Kopi dari rumah aja. Kopi baru yang kecil ah. Hobi den nak tanyo, di mano latak hobi den? Indak, kalau tahu doh. Apo nan tadi lah tadi aja dah. Tanyo polisi satu mah. Hobi den jaleh lah. Jangan ngecek. Ndak buliah ngecek, ndak buliah ngecek. Hobi den ah. Mano manjantik kapalo colang tu. Malam tadi, anyo suruah urang apo? Hah? Ka bengke? ETS. Ah, ETS je. Salah. Emang pajago baju. Ada salah. Salah, mama, mana ada salah, salah, belum baca, malu je lagi. Dah, habis. Oke, oke, kan, yo. Mungkin ya, Pak, ni. Jamu tu lagi, cacat. Pakai stiker. Kalau pakai jamu tu, pakai stikernya ada kuniknya. Ada, ada tu. Buek tando siko. Dia. Den. Kau jangan lawan. Ropel Sableng. Gurunya gendeng, muridnya sableng. Tak ada lah. Aku melangkah. Nyobai ko cek Ropel. Hah? Sah! Apa balik? Apa balik? Dia tak ada. Hah? Dia tak ada apa lagi. Tarik, nyo guru den. Pelan lah. Jom buka bola cik lah. Lah, buat lah. Apo cik lah? Pukulan matahari cik lah. Iyo. Pukulan juo lah bagi mamo. Sakali sajo den. Sakali matahari. Pukulan matahari. Sasak. Ah? Pukulan matahari. Nah, tu nyo main depan gua. Nah, tu pakai kapak naga geli cik lah. Baru dekok. Sak, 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 sak. Dah, tolong lah, tolong. Lalu ada tendangan kaki duo mangkak tu ada. Tolong. Iyo. Tendangan kaki duo mangkak tu ada. Anak kopi tu. Eh? Tibo lah, tendangan kaki duo. Tolong ada. Bocah. Bocah. Botak sorong dari tadi. Udah.